Hujan adalah berkah. Adakah kenang menggulir dalam derai hujan, yang setiap rinainya mampu membasuh jelaga, yang setiap curahnya mampu menghalau tandus, yang setiap tetesnya mampu menyuburkan rumput meranggas. Sisihkan kemarau yang menyisakan gersang, sisihkan cucuran keringat yang membasahi raga. Saat bumi terasa panas, gejolak peristiwa silih berganti. Warnai republik ini, berbagai aksi miris terpampang nyata, berbagai berita terpapar di layar kaca. Hujan membasuhnya, bersihkan kerontang jiwa, sirami keringnya hati merana. Di Ramadan ke-11, bumi basah. Hujan adalah berkah yang diturunkan dari langit, yang menumbuhkan pepohonan dan bebijian sebagai rahmat bagi makhluknya.